El bosque hechizado. Había una vez un bosque bellísimo, con muchos árboles y flores de todos colores, que alegraban la vista a todos los chicos que pasaban por ahí. Todas las tardes, los animalitos del bosque se reunían para jugar. Los conejos hacían una carrera entre ellos para ver quién llegaba a la meta. Las hormiguitas hacían una enorme fila para ir a su hormiguero. Los coloridos pájaros y las brillantes mariposas se posaban en los arbustos. Todo era paz y tranquilidad, hasta que... un día, los animalitos escucharon ruidos, pasos extraños y se asustaron muchísimo porque la tierra empezaba